Diompompon do au i. Diompompon do au, sadia do inang on, amangkon amang. Amangkon naborsungkon. Udia ma au damang. Amang naborsung. Bapakku, bapakku naborsung. Amang te, bapakku amang, amang, amang. Oke, so welcome back guys. Jadi kali ini aku mau bikin video kayak semacam adat Batak, karena memang adat Batak itu perlu kita lestarikan. Jadi kali ini memang ada orang yang meninggal dari tanah rantau dan memang harus dibawa ke kampung atau biasa kita sebut ke bona pasogit. Nah, untuk kali ini karena memang di tambak ini atau di simin ini atau di kuburan ini yang kita biasa, orang Batak biasa disebut adalah simin, sudah nggak muat lagi yang mau masuk ini, jadi memang harus ada yang harus digeser gitu. Jadi, nah, yang untuk digeser kali ini ada empat tulang belulang atau biasa kita sebut juga saring-saring. Nah, yaitu tulang belulang nenek saya. Mata, mata. Jadi guys, kita lagi menuju ke tambak atau kuburan itu. Nah, tambaknya nanti yang ini. Jadi ini kayak semacam kain kafan, kain kafan lah kalau dibilangnya. Jadi nanti tempat tulang belulang atau biasa disebut dengan saring-saring, kayak semacam lapisnya gitulah. Karena biasanya sih dari kayu dibikin, tapi karena memang keadaan mendesak, jadi dibikinlah kayak ember tempatnya. Jadi kalau aku lihat tadi, apa ya, empat lah yang akan mau digeser sekarang sih, karena jadi ada kayak empat tulang, tulang belulang. Jadi posisinya sekarang ini memang mendesak dibilang karena memang ada orang yang baru meninggal, jadi dibawa ke kampung. Jadi karena di simin ini memang sudah nggak muat, jadi memang harus digeser dia. Ndang, molo na ompung sa opa. Hah? Ika maksud manta. Ise ma lagi hita. Bah, iboto do na ro hita da. Mengkel do na angka lagi. Iboto do da pasti. Saputa pe hita nga ro do da lagi. Olo. Parumaenku. Laho ro ompungku nga inna. Makana iboto sigaret tu naeng na rohana ro naeng. Iyo. Pasopat di bege te. Iyo. Dua isi anu, dua isi. Opat tanggung. Hurang, opat tanggung, lima rang sias. Lima belas son. Olo bawa mardeba do haroa. Uli, uli bapa. Bah, i do. Mardeba marisap. Martutup deh. Songon i ma nang di bapakku dohot di anak ni haha. Pas do songon i dohot amangboru nangkaningan. Ingkon marhaha do jolma, sai dia pe. Molo tung pe tarohon ma, tong anggina ho. Jadi na didok isi andorang so molo pasahaton ma on tu pahompu. Molo tung pe annon, gabe dipasahat pahompu ma annon tu ho. Selaku tarak ni ompung ma ho. Ya, hamu do marsilean roha. Alai andorang so dipangidohon hamu tangiang tu Amanta Martua Debata dohot saluhut angka pangidoanta. Alana situasi do. On do pangidoanmu. Ya, asa anggiat dilehon Amanta Martua Debata hahipason ni angka pardagingon tu hamu saluhut angka pinomparna dohot tanda ni angka pansarian tu angka ari na laho mangihut on. Asa anggiat boi tama baenonta ompunta on, suman baenonta ompunta on, denggan baenonta tu nasa horong ni hulahula. Molo tung pe songon on nuaeng alani keadaan paksa, padengkosonta ompunta on, bapanta on, inongta on, ndang alani neang ni rohanta. Ya, asa tong do annon pangidohon hamu do tu sude nasa horong ni hulahula na palias ma i na so sangap hasida di hita. Songon i ma saotik na boi hulean hatangku tu bapatua, suang songon i ma nang tu anak ni rahang. Tingki on pe asa taulahon ulaonta, parjolo ma jo hita marpangidoan. Gabe ma angkup ni na horas. Molo hita angka na martinodohon pomparan ni ompunta, tongtong do hita sangap marsisangapan. Anggo apala di bagasan tingki on ulaonta, di bagasan tingki on nunga tong ma hatamuna i hatangku. Hupasahat ma tu hamu angka bapanami. Mauliate ma. Dos ma rohanta. Bah, na parjolo ma hamu do bah. Marpangidoan baru tambai pe annon muse. Santabi ompung da. Ia nang santabi ma songon tu ompung Toro nian molo i partubuta hamu do hami. Alai nga tusi ompung nang songon dia dope molo songon au hurang dope molo masalah songon on. Dem tu ompung. Nah, ada surat ta? Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate nang di hita saluhutna. Tarlumobi ma tong di hamu natuatua nami. Dison ro hami. Marsiangkup ma tong i. I ma naung matua angka boru. I do di hamu natuatua nami. Ndang na alani dos nami marompuhon hamu. Jadi ro hami dison di hamu natuatua nami. Na laho pasingkophon do hami. Ala i ma partingkian, i ma naung ro aha nami mandapothon hamu. Asa anggiat lean hamu pasupasu na denggan i tu hami. Dapotan pansarian tu angka ngolu. Asa boi hubaen hami sangap hamu maradophon angka hulahula i. Molo songon on pe hami pungu dison naeng pinomparmu. I ma na laho pasingkophon do hami. Ompung doli, bapa, inong dohot ho angkang. So tung adong mamingkiri. Boasa songon on pola. Hami ndang na lias roha nami. Mangido hami tu hamuna saluhutna. Lean hamu ma pasupasu na denggan i dohot sangap ni ngolu di hami. Tiur ni angka pingkiran asa boi marpingkir hami mambaen bagak dohot di angka na denggan maradophon hamu. Molo tung adong na hurang lobi di pangkuling nami nang di panangka nami maradophon hamu, tung pe naung matua hamu. Panuati ma rohamuna tu hami angka pinomparmu on. Aha na i garisna i ma ihuthon, ipahat garisna olat ni dia ma pintuna i, i ma ihuthon. Sabotulna ndang pake pasir ia baenon songon i, holan na timingkir do enggeon. Mura buka on. Tunggu alani manjaga kornis do alani mana ya. Oh, di sini ni boi masuk i. Ai ma tong arsimi ni kan orang arsimi. Kalau mau dasar sana nonton mah ya sana mau dasar. Ai mana si biasa pasumpang i. Ai mate pe ni matam. Mana? Mate ni di bale na sini ngummi. Agar dua muse giala dope Tuhan i mamereng imana. Talu au te inna do. Agar dua Tuhan i pe malo do ba. Ai angka keluarga pe ndang marhepeng dope, unang do mate be na inna do. Jadi guys, kalau untuk kuburan orang Batak itu, ini biasa disebut dengan simin. Nah, saya rasa dengan Batak sama adat Toraja kayaknya nggak jauh berbeda ya. Cuman simin itu sebutan untuk bahasa Batak. Kalau untuk Toraja mungkin saya kurang tahu, tapi untuk di Toraja kurang lebih seperti ini juga. Dan di sini untuk yang Kristen ya. Berarti pesta ma goarna, pesta ria nian, boru na Sitang. Ini do, simin on. Tidak mangol, dol-dol, dakdanak dope ompung isi. Dakdanak. Baik. Jolo hora itu ma pinahan, baik bisa kuta. Parhuda-huda uti, kan ison do pesta ni on. I do. Ai anggo tong raja na i do. Umur do ma. Pertubuhan on, tubu do ni bale pesta ni on. Besi nan boru na pesta ria. Taon 67 do tong raja ni ma pesta ma hai sumak. Nga ma hai sun. Nah, ita do. Oh, kurasa sebelum dung isi sae tor, dung kurasa tor pesta na te. Kan i do nai. Ini ma. Pesta isi sae, semulai letakko sampe hona sae. Marpesta orang mau maradi. I do. Ini ma bae taon 60. Taon 67. Pesta. Nga ditinggalhon bapa ma au. Oh, maneh, maneh, tubu au. Nangkok hudolkon, hona alapan ma tingki ni bapa sian on, naeng mamboan tu aha, rumah sakit. Inna. Jadi, ro ma ompung doli na hinan. Ndang pola marrumah sakit borungki, denggan do tubu pahompu. Alai molo baoa di, pesta ma baen goarna. Inna ma i do, ibana sabarat do au dohot iboto ni si Dalmo. Ibana si pesta ria goarna. Pesta ria si, na, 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 na. Si pesta memang, si pesta ria. Nga marhobasi, kalau mamestahon on, na tanggal 67. Nunga i ma jadi, dialap ma sabiluhan. Alai nga tubu au i memang pasir. Tor marsogot i ma tor. Ijon ma simin parjolo ijon. Kecamatan Narung. Kecamatan Narung on ma simin parjolo. Ai, ai, beta pardolo do saudara ibu na supi. Tolong bina supi nggak pegang. Tarong be ni. Tarong be. Ah. Tarong be batang ai. Tarong aha, malala sigi. Masuk, Abu Sun. Abu Sun. Isi sande on pintu nai. Ini masih song. Terpenuhi. Belum itu. Beh. Anak ni uduk ka. Ini pabaen ma jo tu sojo ka apa ni, tu sojo ka pun. Sapi ngono ba, isi usah dong, Mbak. Ba kalau rumah, apa lagi tu kusah dong. Jangan, jangan, jangan sih. Di rumah baru tepat nih bisa dia. Terus apa nama? Pum. Lingga pihak kau di samping ni, pinggir deh. Pak lo hai. Tabi ompung nimmu. Au na suang marhata. Mature do ompung ba. Ompung bau na burju nimmu. Itu pahabe muse nubi. Sama-sama anu ula-ulahon. Bereng papa ni pabalik buti. Una kaluk-kaluk sada ma do inang batamu do i jo pen non. I do nulusi do tong. Ompungmu do i, tar ma jalo ulos ompungmu dulu. I do ba, jadi ba, ompung na mananggung. I do na i dok. Na gultum. Aha di? Tano di? Siat do ginomparmu sogot. Iponna di. Iponna, iponna. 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 Dedek na bani. Malo i do boru. Kipal be si madudung i. Tulang-tulang gini. Tanganna do haru. Iya, tangan baju. Oh, ibu kusaha itu, kusaha ibu. Bagak juga tanganna i na ibu. Tangan. Ibu yang itu tangan ini. Ari bi. Oh, parjolo do Pung Doli. Doi. SMP mau. Bah. Kelas 2 SMP. Ayo parjolo do. Iya, nomor tutu kau ngondo. Iro sidung di pesta on, iro parjolo do. Ima gajuk, gajuk. Ima gajukna. Gajuk ni nongi. Anu nongkorai. Ido. Tutu ni bapak i bado. Dah, na dong. Markasa. Ido. Ni jolo songon on ningot dope ni. Bagak dope. Be hapur. Hapur. Hapur ni. Au do songon on do hapur ndang olo busuk ni. Pir. Ndang hepeng i bagas. Ndang sisinna. Pung Doli mana? So boi patut i ndang rajakku. Sebab pung sun. Ompung boru i do? Oh. Ompung Sarnauli. Gultom. Pung Doli. Paranakki do ompung on. Tiga-tiga goran do ni. Oh, iyo. Si Butar on? Na lakuan. Bapa goreng gadong nasa-nasa on. Jadi gulu do mini na tutu. Bah, hami ada parjolo malang ni on. Parjolo na tabuan sama-sama na mina i. Yo na sai di gulu. Ise? Ai togel on na baru dope. Oh, berarti masa ni ala ompung on ndang dope togel. Iko da inong, inong parjolo, songon na hutanda rupana na songon dia. Dirabuk mata. Inong hutanda rupana na songon dia. Manak-manak do baen pabuat tondong-tondong i, i ginjang do pabuat-buat da. Apa nama so buat? Satiuran non. Dia pe au anak boru au, ya popodo au. Ya popodo au dia ni nago, na oko na bang. Na oko na bersyukur. Udia au na mo. Amang na bersyukur. Bapakku, bapakku na burju. Amang te, bapakku na amang, amang, amang. Ayo, anggo beberengku, bapakku. Anggo beberengku, pala saotik, amang. Anggo pe songon i nunga beberengku, pala saotik, amang. Bapakku na amang, bapakku na amang. Bapakku na burju. Bapakku na burju. Bapakku na burju. Bapakku na burju. Amang. Nasib do borumu, amang. Nasib do borumu, amangku. Na dang olo borumu. Nasib do amangku. Amangku. Bapak na burju. Bolong marminggu au, dang marminggu au, bolong sawerku. Maringkat ma au tu huta. Wah, ma ida muda au ito, asal ma hubereng hamu do popok i marorondon. Muda do margati, muda do margati, soalni ompung ni ompung. Soalni ompung ni on. Baturanna dang pangkaisono pe on do mana ibana da. On nama ibana mo. Tarik ma tangan ni lagi, sakuli. Sakuli, so tarik sama tangan. Masuk na baru. Ro ma au ba, amang ba, asa hubereng ho bapakku. Asa hubereng ho bapa na burjuku. Bapa, ya. Bapa, sini ya, bapa. Na malo ma ho bapa, boru hambing. Asa tarida da na tua-tua tongku duru ba. Eda boru hambingku, eda silasapon, eda na burjuku. Malo ma ho ito, malo ma ho edangku. Anggo ito mandok ho dison do baenonku eda bondangku, tabo sirinna do. Hape huson do ho edangku, asa idaonku do amanta on do inanta on do angka ompungta on. Ompungta na burju on. Bapakku na burju on, inongku na burju on. Inong, inong boru Gultom. Dua hamu holan boru Gultom boru ba. Inongku sarupa do hamu ba inongku. Ndang marbeda be eda. Rap boru Gultom hamu inongku na burjuku. So na hutanda ba parjolo. Na songon dia da ni parjolo ba inong. Holan ni pulsikkon do au so na hutanda i. Holan ni pulsikkon do au so na hutanda i. Nanggo da inang parpudi on. Da inang i amang. Ndang idokkon i au na i pulsikkon do au. Ndang dungu au angka i botokkon angka na holonganku au. So adong hulean manang ala i tonggo i. Bah, ito no. Amangku. Dohot ma au bamu. Dohot ma au bamungku. Asa hubereng saholi-holi ni bamu. Asa hubereng saholi-holi. Ia do adong do. Adong do amang. Adong do. On ni ida. Alani Augusta do manna songon on. Nana tepet teli no. Iboto ho do ise na tangtang inna. Ini angka tulangta i hanan. Ni bereng ma. Adong hita. Baru orang nemu mui. Ini. Mas do lah. Iya, markuning ko ni. Mas do, enak kamu na jolo. Nah, hape gede suasa lu ipa baga ipa. Iya, jolo anu, agak sah saotik. Mati ma tondi, dame kepapam. Ayo. Yang ai, kas beli simpia udah. Pasal sedih. Reaktor. Mate apa sih, terpaksa orang sekolah dia. Apa lakkan ko tak kurtet deh lo. Sampai piga masa ngadet deh nakon. Ya, pokoknya. Kalau dua ni mana so itanda. Mate ma. Alai tutu ama so, ama ni hok ni dakian. Nga inna sali pas burki anak namang na boruna mate tu taho au. Nga inna hian. Unang i horus beta anu sini. Unang aha lah ini. Ini boru. Boru ba, ompung dulu ma pa takok. Dang dong bedo pardupan ni ompung i be. Ah, kero pas ni. Be. Mana ide itu? Ba, ba, sama, sapa tu re, holan ini mana ngon. Luang gitu. Mana kok aduk na? Jauh. Dah. Taruh so. Kamu udah biasa kan ini? Tatung na dohot tu tano ita ri, ita iti. Alai ima jo ompung nian ni, kasarang-sarang nian, ndang marhau ia ni baen, na songon i salpe piakkon. Iyo, boto, Pak. Ia ni pangabak ia hai pangompari iban. Na kami songon on tong iban, iban sima sunggal, isi ma iban ka dagingna. Ndang marpeti-peti. Ima na maksud tu ndang marpeti-peti reban na jolo. Ndang, karon ni. Songon nian ma, na, songon nian ma ni. Titina ma mas. Nungka bisa pasangannya. Begitu nggak? Iya do te. Nga hasur angka hau i. Marpeti do inna. Nga aha do, na birong. Oh, mana hiat burua, salah. Langsung dulu, itu tol. Nah, guys, jadi setelah udah selesai dirapikan dan udah selesai diambil di dalam, nah, terlebih dahulu dirapikan dulu di luar sebelum dimasukkan lagi ke dalam semennya, karena ini semua ada nama-namanya. Jadi tadi, dari tulang belulang ini cuman satu yang agak lengkap, yaitu ompung boru saya. Jadi, yang masih ada kayak semacam kayak tengkorak kepalanya masih bisa kelihatan, tapi yang lain-lainnya udah, karena memang, mungkin ya, saya juga belum lahir, atau bapak saya masih kecil aja, bapak saya masih posisi, masih umur kecil, jadi, ompung yang sudah ada di ember-ember ini, selain ompung boru yang masih kelihatan, kepalanya tadi atau tengkorak kepalanya tadi, jadi, sudah lebih menduluan berapa puluh tahun sebelum ompung boru itu meninggal dulu. Jadi udah nggak begitu terlihat kokoh lagi tulang belulangnya, jadi udah agak dimasukkan. Nah, inilah salah satu adat Batak, guys. Jadi kalau kebanyakan untuk saat ini orang Batak kalau ada yang meninggal itu dimasukkan ke dalam simin. Kalau simin itu biasa dibilang orang Batak itu adalah kuburannya. Gitu. Jadi, Memang masih ada, tapi udah jarang kalau orang Batak itu. Tapi nggak semua, sebenarnya kalau dalam adat Batak itu nggak semua bisa dimasukkan ke dalam simin, nggak harus semuanya. Adanya kadang anak-anak, walaupun memang bapaknya udah punya simin atau neneknya udah punya simin, jadi ada yang nggak bisa, tapi ada juga yang bisa dimasukkan tergantung dari permintaan dari keluarga. Tapi kalau untuk adatnya memang kayaknya nggak bisa, setahu saya. Ai molo tung pe parumaen, tarap parumaen do. Molo tarap haha, haha. Kan i do, i do lokkon bapa. Ndang, unang gabe asing kan no. Ampe sala do baen, molo tung pe pahompu man. Ndang boi langka man. Jadi na ro sasabona na tong. Parjolo ma annon ompung. Da, baru ompung boru. Da, mangihuthon annon ompung. Ompung doli. Ompung doli. Mangihuthon annon ompung boru. Jadi ala boru tu jaha on. Ala holi nama on, saring-saring nama goarna. Molo tung pe annon rap angka si Raja Jojor, ndang pala sala i. Ndang nuaeng. Sabotulna, sugari manang denggan dope batang i on, pageseronta do hian tu son on. Jadi, jadi ala laho simatuana laho mangasup. Nang i ma, ingkon ni hambirang simatuana i mana. Alai ala na margoar saring-saring nama. Nang i molo tung pe annon, ipatna on. Angkang i on do tong molo na, tarangkang dope na, angkang ai, angkang nami olo ma. Ai atoran hambirang nama ni anon. Olo. Nang i. Hambirang na lorong. Atoran i, isi on ma ni hambirang on pudi. Nang i nunga i. Iya, dia maksud isi. Ala sian pandos rohanta ma. On pe annon, tong on annon isi on. Pas di ujung on. Boti ma i. On ma parjolo masuk annon. Angkang boru pa. Masuk, masuk. Iya, tor hapaton. Masuk, masuk, masuk. Masuk simatuaku boru muse. Awas tu isi ma i bapa. Ai kan gabe hambirangkonon ni parumaenna do annon simatuana. Kan berapa orang? Boti ma annon simatuana i laho. Boti laho mate. Apa ya, ya, berapa simatuana? I do na hudok. I do hudok. Di sana. Ingkon di siamun do na tuatua. Oh, baru. I do tong na. I ma baru nama muse. Non. I do amang, ada tung nang dia so tung. Pas mehereng. Dua nama da mau lihat. No, si. Ima, ima, ima. Non. Bertijak.